Keş û hewa. The weather. Îro hewa çawa ye? What is the weather like today? Sibê hewa dê çawa be? How will be the weather like tomorrow? Vê hefteyê hewa dê çawa be? How will be the weather like this week? Îro tav heye. Îro sayî ye. It is sunny today. Îro baran dibare. It is raining today. Îro berf dibare. It is snowing today. Îro ba heye. It is windy today. Îro ewr e. It is cloudy today. Hewa îro sayî ye. It is clean weather today. Piştî nîvro dê roj derkeve. It will be sunny afternoon. Piştî nîvro baran dê bibare. It will be raining afternoon. Piştî nîvro dê berf bibare. It will be snowing afternoon. Piştî nîvro dê ba hebe. It will be windy afternoon. Îro dê ewr derkevin. It will be cloudy today. Vê hefteyê dê roj derkeve. It will be sunny this week. Vê hefteyê dê baran bibare. It will be raining this week. Zîpik hail. Bahoz storm. Şilope sleet. Kuliyê berfê snowflake. Bager hurricane. Bablîsok tornado. Brûsk lightning. Reng colors. Sor red. Şîn blue. Kesk green. Zer yellow. Reş black. Spî white. Qehweyî brown. Portuqalî orange. Mor purple. Helesor pembe pink. Zêrî golden. Gewr grey. Zîvî silver.